Custu est su progetu chi sa Provìncia de Aristanis at fatu in su duamilla e binticincu cun d'unu avisu, s'avisu Tulis Ras s'annualidadi duamilla e binticuatru, e ocannu, a parti is fainas de consulèntzia, de furriaduras in sardu, de collaboratzionis cun entis, cun iscolas, laboratòrius, presentada de librus in biblioteca, intra de is atras cosas sa Provìntzia at bòfiu cuncordai unu cursu de alfabetizatzioni in lìngua sarda e, cumenti a faina culturalis, su cuncordu de su de cincu filmis documentàrius innui, a pustis de ai fueddau de s'ambienti, de sa stòria, de s'enogastronomia, de is festas de is logus nostus, ocannu s'est dicidiu de fueddai de sa sabidoria de is manus, e it'est sa sabidoria de is manus? Su scì fai de is artesanus cosa nosta, cun sa pedra, cun sa prata, cun s'oru, cun sa linna, cun su tessìngiu, totu is cosas chi acumpangiant in su fai, in su fraigai trastus, ainas utilosas po sa vida de dònnia dì, ma sigumenti funt tropu bellas funt fintzas ainas bellas a si biri. Mancai non srebant prus, ma srebint a donai bellesa a is domus e a is logus nostus.